So like na. Ydw. Arw. Facebook, I think that, pethau fyna. Wel, i fi wedi bod yn neud ys blynydde, fi'n gwybod beth yw beth, ac efo bobl ifanc ddim yn sylweddoli beth yw beth. Achos mae fe'n... Wel, mae fe jyst yn rhywbeth sy'n... Wel, sydd wedi bod yn digwydd i fi ys blynydde, ond sy'n bod youngsters, ei bod. Na. Tipyn bach, os. Ydw, fi'n teimlo bod y tipyn wych lenni. Ydy, achos mae fel pethau fel ar Instagram yn gweud, ni'n siŵr bod chi yn gwrto fel Plaid Cymru, jyst fel Facebook, Instagram yn gweud, cofrestru chi... A lot o wybodaeth i gael dros social media gan o. Yn cofio chi. Oedd beth o dywedais i sbysiad ar y teledu? Do. Ie. Na, fel ni ddim wybod. Dwi'n gael sawl cythu drwy ddod gweud gofrestru, so... Ie, byd 10 hynny. Dwi'n siŵr beth i ddweud. Wel ie, na'n wedi bod cael ffrindiau ni'n gwneud e, a fel ie. Mae lot o bobl fel ffrindiau ni foto, sa'n gwybod foto yn Cymraeg, ond ie, mae lot o nhw'n foto blwyddyn ma, a mae lot o nhw'n Mwy blwyddyn hyn o neu blwyddyn... Ie, mae pobl yn meddwl nawr bod yn atri bwysig i foto, wel, a cyn ni, fel oedd lot o bobl ifanc dim yn becso, achos oedd ddim yn meddwl bod yn neud gwahaniaeth.